Bu bizim ana dilimiz. Çünkü ulaşım olmadığı gibi biz her şeye bu ışıklığıyla ulaştık. Çobanlık yapıyoruz. Islık dilini koyunları nasıl alıştırırsak koyunlar da ileride geride mesela koyunları sürmekte, çağırmakta, getirmekte veya kendi aramızda da konuşuyoruz. Islık bizim burada hayatımızın bir parçası gibi bir şey yani. Anamın ışıklarına benimki benzemez. Benimki anamına benzemez. Ya ince çıkar ya kalın çıkar. Evet. Ses tonlarından tabii, değişik ses tonundan ayrılır. Evet. Ses tonu var tonundan ya. ayrılır. Annemden babamdan biz öğrendik. Biz de çocuklarımıza öğrettik. Şimdi de torunlara öğrettik. Onlar çalmaya çalışıyorlar. Öğretiyor onlara, küçüklerimize. Ana dilimizi kaybetmemeye çalışıyor. Öyle işimiz işte. Geliyor mu dediğini ıslıkla söyleyebiliyor. Buraya gel. Deki o ölçümlü dildeki buraya gelir misin veya buraya gel tonlaması tam olmamakla birlikte ağız özellikleriyle söylenebiliyor.